Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ titip dâ' ka sadhâjâ para jamaah sholawat nariyah. È jamaah ka'dinto kita bersihkan hati, sopajâ'â kita ta' ghâmpang lè-nyalè orèng, bân sopajâ kita ta' ghâmpang ca'-ngoca'èn orèng, sopajâ'â kita ta' ghâmpang merendahkan orang lain. Himbauan dân kaulâ dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, apapun yang kita hadapi di permukaan bumi ka'dinto, ngabâsa sèra'a saos panjhennengngan, kaulâ mengharap jangan pernah merendahkan orang lain dan jangan sampai pernah mencaci maki, terus kemudian ca'-ngoca'èn orèng yang berada di luar anutan kita. Bilâ ampon abâ' panèka mampu para tarètan ta' nyalèyan orèng, nèka tandhâ atè kaulâ bân panjhennengngan ampon molaè èbersè'èn sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kalamon ghi' bâdâ regget, ghi' bâdâ abâ' ghâmpang taloccor ngoca'èn orèng, berarti reggeddhâ atè ghi' bâdâ. Karna ghi' bâdâ, kaènto ter-ter bâcain sholawat, ter-ter jhâ' bu-ambu. Ma'lè semakin hari, semakin menjadi orang yang bersih dan dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa ma' kaulâ adhâbu saka'dinto para rabu, kaulâ dhibi' mempunyai kekhawatiran tentang jamaah ke jamaah, tentang jam'iyah ke jam'iyah, tentang anutan ke anutan. Karena di akhir zaman panèka bânnya' orèng ta' kowat dâri ujian yang didatangkan oleh Allah. Sè èkatako' dân kaulâ, jamaah sholawat nariyah panèka yang sudah berbentuk organisasi, tako' èdhâ'-padhâ'aghi bân cara lambâ' partai sè ghi' tello', P3, Golkar, PDI. Tako' terjadi kadhi ka'dinto. Bagaimana dulu, kalamon bâdâ sala sèttong tatangghâ sè noro' Golkar, sè PDI sakè' atè. Salèpan ta' nyapa. Katemmo neng bârung ta' atolè. Sè noro' P3 sapanèka jhughân, bilâ katemmo bân orèng sè noro' PDI, noro' Golkar, nèka pas ta' nyapa, salèng so-mosowan. Nèka ta' terro dân kaulâ kadhi ka'dinto. Makanya, bagaimana abâ' panèka jhâ' ghâmpang dhâddhi orèng sè ngoca', napa, merendahkan orang lain, mencaci maki orang lain, ampon. Katèla dâ' remma bi' orèng panèka jhâ' pakowat abâ' ampon. Pacè' kowat ampon. Pabânnya' istighfar neng è dâlem atè mon bâdâ atabâ ngatèlaèn orèng sè nyalèndhâ dâri abâ'. Bilâ ampon ka'dinto semakin parah, para tarètan, jangankan tetangga ke tetangga, ana' bân rèng towa bhâkal so-mosowan. Ana' bân manto, manto bân mattowa bhâkal so-mosowan. Sè manto, misalnya contona, yakin karena yang dihadapi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè mattowa yakin langsung menghadap Allah tanpa Rasulullah. Lha panèka para tarètan, bilâ ampon ka'dinto tong-sèttongnga keyakinanna panèka ampon bhidhâ, maka antarana rèng towa bân ana', mattowa bân manto, maka akan terjadi perselisihan neng è ka'dinto. Bilâ la ana' madhâteng sholawadhân, dung-maraddung rèng towana. Nèka terjadi nèka. Akan terjadi di akhir zaman seperti ini. Akan terjadi di akhir zaman seperti ini. Kaulâ minta tolong jangan, kalau bisa, makanya bermula dari abâ' kadâ'. Ibda binafsik. Ayo kita memula dari abâ' dhibi'. Bilâ abâ' bhâghus ka orèng, insyaallah orèng panèka lambat laun bhâkal noro' bhâghus, bhâkal kennèng katampiyasna abâ'. Dimma sampè' terjadi kadhi ka'dinto para rabu nèka nyamana pas jung-ejjungan, jung bhendherrân. Bilâ pon jung-ejjungan, apa iya itu benar? Kebenaran ponèka para tarètan ta' èsabâ' nèng è manossa sarengngan Allah Ta'ala. Biarpun kiai, biarpun ustad, biarpun orang biasa, biarpun pejabat, biarpun petani, nèka ta' èsabâ'in kabhendherrân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsabâ'in kabhendherrân sèttong mon sareng Allah, Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena mon noro' Kanjeng Nabi pon mastè bhendher. Ayo kita mendasar sopajâ abâ' dhâddhi orèng sè ngastètè noro' pendapatta mantona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi ka'dinto Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu, karramallahu wajhah. "Kun indallah khairun nas." Bâdâ'â bâ'na, menurut pandangan Allah, nèka dhâddhi manossa sè palèng bhâghus. Nèka menurut pandangan Allah. Nèka mon setrum, jhât setrum ta' kowat nganèka. Dhâddhi kaulâ mamaklum, kaulâ orèng elektro. Kaulâ orèng elektro paham. Bânnè kèng karna capo' tojjhun nèka bânnè. Bânnè capo' santet nè bânnè. Jhât setrum ta' kowat. Dhâddhi, abâ' panèka menurut pandangan Allah, bârâmma abâ' panèka dhâddhi orèng sè bhâghus. Menurut pandangan Allah. Kalamon la abâ' kèr-mèkkèr dhâddhi manossa sè palèng bhâghus menurut pandangan Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal ngastètè, bhâkal mamapan ibadana, bhâkal mamapan amal solehna dâ' ka Allah. Akan semakin hari semakin baik kepada Allah. Mon la abâ' panèka aromasa èpandeng sareng Allah orèng sè palèng bhâghus, mongghu Allah. Yang kedua, "Wa kun indan nas syarran nas." Abâ' kodhu aromasa ketika manusia memandang abâ'. Ketika tan-tarètan ngabâssaghi abâ', baik lakè' maupun binè', syarran nas, seakan-akan abâ' nèka palèng menjadi orang yang paling hina. Dhâddhi abâ' mon èabâssaghi orèng, apolong bân orèng, sè lebbi bhâghus abâ' panèka aromasa dhâddhi orèng sè palèng hina. Ma' kodhu saka'dinto para tarètan, jârèya ngabâ' ghellâ' la kalowar dâri compo' adhândhân, ajâsan, ajakèt, asorban, parlona mala èhormat orèng, parlona. Sala mon nga' nèka. Sala. Dhâddhi abâ' kalowar dâri roma ka'dinto para rabu, orang melihat kita atau sampè' longghu neng sala sèttong majelis, neng sèttong perkumpulan, abâ' kodhu aromasa palèng jhubâ' bân orèng sè èkapolong abâ' ka'dinto. Ngartè kèra-kèra ka maksodda nèka? Ah, mon korang paham, pajhellasa, ma'lè ta' dhâddhi orèng sombong. Ma'lè ta' dhâddhi orèng sè pamer, "Ya, engko' la sorbanan, masa' salamma ka engko' pas ta' ngendhep?" Ah, arèya sombong nyamana. Sombong. Dhâddhi, "Walaqad karramna bani Adam," dhâbuna Allah. "Engko' la ongghu-ongghu amolja'aghi," kata Allah. "Dâ' ana' poto Adam engko' amolja'aghi." Mon pas kita panèka tidak memuliakan kanan kiri kita, pas abâ' aromasa palèng opat, palèng napa? Palèng bhendherra orèng, palèng teppa'an orèng, palèng sèpa'an orèng, palèng pardhuna orèng dâ' ka Allah Ta'ala, maka orèng sè pa'-parappa'na nga' nèka para tarètan, ghânèka pa'-parappa'an èna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kalamon orèng panèka aromasa èna, aromasa palèng jhubâ', aromasa palèng ta' bhendher, orèng ghânèka pa'-parappa'an èmolja'aghi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita belajar, sakonè'-sakonè' kita belajar. Belajar. Sabung artèna kalambhi nèka, sabung artèna sorban. Mon ghulâ sorban nèka malè biyasa sakejjhâ' aghi' molotan polana. Malè biyasa ta' locot neng è lè'èr nè, maksodda napa polana mon molotan bhidhâ berkat ta' padâ bân laènna jâ. Ta' padâ bân 40-an, ta' padâ bân 100. Mon 100 bitongan, 40-an bitongan, mon molotan laèn. Bhidhâ lebbi, la ghulâ nyandhâ' lebbina kan nyambi sorban, sanèka lè. Mè' bâdâ lebbina buntu sorban bi' ghulâ. Sèttong. Nomer dua mangkèn som cellep. Oh, som Cellep, karna ghulâ neng kadhibi'. Dhâddhi mon ghulâ sorbanan jhâ' koca' ya magaya, karna ta' kowat dhâri cellep. Karna ghulâ neng kadhibi'. Terus kemudian, Kemudian, "Wa kun indan nafsi syarran nas." Dhâddhi, can abâli polè ka saghellâ', mon nèngalè abâ', memandang abâ'. Abâ' nèka kodhu pandang, kodhu abâs abâ' panèka ketika berada di tengah-tengah manusia, maka abâ' panèka kodhu aromasa dhâddhi orèng sè palèng, nah, dhâddhi orèng sè palèng jhubâ' malè, tidak merasa, tidak muncul neng è dâlem atè panèka bersaing kepada yang lain. Malè ta' bersaing kepada yang lain. Dhâddhi, mon abâ' aromasa nyaman, nyaman, insyaallah nyaman. Kèng mon abâ' aromasa tersaingi oleh yang lain kanan kiri kita, ya Ustadz Sanin misalnya arlojian dari Mekah. Abâ' panasan misalnya. Abâ' arlojian dari Pasar Tanjung. Sakè' atè lah. Ta' nyaman lah, sakè' atè lah. Ustadz Madrai umpamana ngangghuy tasbih kaoka. Sè kaulâ ngangghuy tasbih sè dhâri plastik rowa. Arèrèk malolo kadhin Ustadz Madrai nèka. Kè' atè kok la. Sakè' atè. Dhing sakè' atè kan ta' nyaman para tarètan dhâddhi manossa. Jadi makanya ayo kita bagaimana berpandangan kepada diri sendiri panèka jhâ' aromasa lebih bagus ketimbang bân orèng laèn. "Wa kun indan nasi rajulan minan nas." Ketika abâ' panèka dipandang oleh seseorang, ya, kodhu aromasa dhâddhi orèng sè sabiyasa, sè dheng-seddheng, ta' ghântheng, ta' jhubâ', ta' soghi, ta' malarat. Kodhu dheng-seddheng. Gitu. Mon kita panèka, napa nyamana? Menurut pandangan manusia atau kita memandang manusia seperti itu. Sebaliknya, kaulâ bân panjhennengngan memandang orang jangan terlalu berlebihan. Pandang dheng-seddheng saos. Jiheri umpamana dianggap melebihi daripada yang lain, misalnya, "Oh, Jiheri palèng bânnya' pèssèna," misalnya. Ta' nyaman, jhâ' èdhim-sèndhemmi malolo jârèya. Èdhim-sèndhemmi malolo bân orèng. "Anu, Ji, mosolla rosak, Ji. Anu, Ji." Wah, bânnya' padâ kèyan. Pas bânnya'. Dhâddhi anggep dheng-seddheng saos. Jangan dianggap berlebihan yang ada ka'dinto. Sè bâdâ kalebbi'na sèttong, Ghustè kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka mon terro dhâddhi orèng sè salamet. Para rabu berkelanjutan ngèrèng ngajhi. Orèng sè pon aromasa yakin bhendher ka Allah. Orèng sè pon aromasa yakin bhendher ka Allah, apakah ia benar, para tarètan? Mangkana ngajhi. Manabi panjhennengngan atamba èlmo, insyaallah tamba wawasan, tamba pemahaman, ta' ghâmpang. Ponapa nyamana ta' ghâmpang tagiyur kalabân gaya-gaya orang lain. Dâ' remma maksodda kita yakin kepada Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' mon Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusanna Allah. Kita kembali kepada pendidikan dasar para rabu, dâ' remma pendidikan dasar dulu kita, èngghi panèka rukun iman bâdâ ennem. Sèttong, parcajâ dâ' Allah. Dua, parcajâ dâ' malaèkatta. Tello', parcajâ dâ' ka kètabbhâ. Empa', dâ' ka rasul-rasul. Lèma', arè kèya. Ennem, takdir bhâghus bân takdir jhubâ'. Kita kembali dâ' ka'dinto. Manabi kalau hanya dasar saja para tarètan, parcajâ dâ' Allah, parcajâ dâ' malaèkat, parcajâ dâ' ka kètab, parcajâ dâ' ka rasul, parcajâ dâ' ka arè kiamat, parcajâ dâ' qada qadar. Kalau hanya ini wawasannya para rabu, insya Allah panjhennengngan tidak begitu menguasai. Akhirnya panjhennengngan panèka ghâmpang noro' keyakinan seseorang yang keyakinan panèka belum tentu jelas teppa'. Sè partama, para rabu, Allah mabâdâ rukun iman sè ennem yang wajib kita ketahui dan wajib kita yakini. Salah satunya yang tidak boleh kita tinggalkan. Mon sèttong èdina, maka ghânèka panjhennengngan tidak sempurna keislamannya. Parcajâ ka Allah, ta' parcajâ ka malaèkat Allah, ghânèka nyamana Islam, Islam sè carpak dâ' ka Allah Ta'ala. Mangkana kalamon abâ' ponèka para rabu berada di sebuah jam'iyah, organisasi yang hanya satu Allah. Kanjeng Nabi èpongkèr, malaèkat èpongkèr, Al-Qur'an èpongkèr, arè kiamat la ta' parcajâ, ghânèka Islam ta' samporna. Kan bânnya' ghi' mangkèn ponèka orèng, oh, mana noro' syarè'at bân, abhâjâng nyarè panas cellep. Abhâjâng ruku' manyarè pendhet, asojud manyarè gheddhâ' mowana. Bânnya' ghi' samangkèn langsung memandang kepada Allah. Dhâddhi, kalamon nyimpang dâri sè ennem ka'dinto, salah satunya atau nyimpang dâri sè lèma' ponèka para tarètan, bisa dikatakan Islamnya murtad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluar dari agama Islam. Ya, mangkana malè ghân sakonè'-sakonè' malè paham panjhennengngan. Nomer sèttong, al-imanu billahi, artèna at-tasdiqu al-jazimu biwujudillahi wa rububiyatihi wal waliyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Nèka iman kepada Allah artèna. Karena mèmpèr aghun iman kepada Allah, percaya kepada Allah, jhâ' mon Allah bâdâ, nèka korang samporna para rabu. Tinggi tanya'aghi Allah Maha Besar, paènga' apa rajâna Allah, ta' tao sè ajâwâb. Yo. Lambâ' bâdâ na'-kana' neng è SD nè. Ya, katanya Allah Maha Besar. Seperti apa besarnya Allah? Pas èbâjângaghi bân napa Allah? Allah ndak bisa dibayangkan. Bumi ini besar. Apakah Allah lebih rajâ bân bumi? Menurut akal ghulâ bân sampèyan kan Allah lebih rajâ bân bumi. Karena Allah al-Wahdah, sèttong. Dâremma sè aghâbâyâ bumi. Mon Allah panèka tadâ' sè nolongin. Ca'na akal. Mangkana mon noro' akal rosak para rabu. Jhâ' noro' akal tapè noro' èlmo. Contona samangkèn nganèka. Orèng kanto ompamana bâdâ ghudhâng ata'. Ghudhâng ata' ghâruwa rajâna okorna 30 meter lanjhângnga mèsalla. Pas lèbârrâ 20 meter. Pertanyaan, sè aghâbây bân ghudhângnga rajâ'ân kamma? Ayo, mangkèn èbukka' mangkèn. Sè aghâbây bân ghudhângnga rajâ'ân kamma? Rajâ'ân ghudhâng. Ma' bisa jhâreng sè aghâbây nè'-kènè', ma' bisa aghâbây rajâ nga' karowa? Karena èlmo. Karena èlmona, andi' èlmona. Allah Maha Alim. Allah Maha segala-galanya. Mangkana Allah panèka ta' padâ bân manossa. Ketika mau menciptakan hanya dengan mengucapkan kun fayakun. Dhâddhiyâ bâ'ân bhumè dhâddhi, ta' parlo ngangghuy tanang. Coba rèng karang buru aghâbâyâ ghudhâng, kun fayakun. Maka dhâddhi pakkun. Mon ta' ètalè'è kabâ' bân perrèng ta' dhâddhi. Dhâddhi nèka sakonè' belajar tauhid para tarètan, jâ-kajâ nèka belajar tauhid, malè panjhennengngan panèka sajân mapan sambungnga ka Allah Ta'ala. Jadi, al-jazimun sè amastèyaghi biwujudillahi Ta'ala, abâ' nèka amastèyaghi jhâ' mon Allah Ta'ala bâdâ. Nèka nyamana iman, amastèyaghi jhâ' mon Allah Ta'ala bâdâ. Napa buktèna Allah Ta'ala bâdâ? Bâdâna alam. Bâdâna langngè' bân èssèna. Bâdâna bhumè bân èssè. Nèka buktèna jhâ' mon Allah Ta'ala, contona, bâdâna tarètan paito. Mon tadâ' Allah, ta' kèra bâdâ paito. Ta' kèra bâdâ. Karena, kenapa? Karena sè nyipta'aghi rèng seppo duwâ'na panèka paito terros ka jâina, terros ka Nabi Adam alaihissalam. Wa rububiyatihi, bân yakin jhâ' mon Allah sè ngarabât kaulâ bân panjhennengngan. Allah sè aladhin kaulâ bân panjhennengngan. Allah sè ngurus kaulâ bân panjhennengngan. Odi' bân matèna Allah sè ngurus, sè adhâ'ârin, sè arejhekkè'èn sadhâjâ makhluk sè bâdâ neng è bhumè panèka Allah. Kodhu payakin ka nèka sampèyan. Wo, mon ta' kèng engko' cakang alako ta' kèra ngakan tang binè can sapa. Mangkana mon bârâ' ghun sèttong para tarètan, yakin ka Allah Ta'ala nèka sala. Sala mon ta' yakin ka sè ècipta'aghi. Dhâggi' dâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad, dhâggi'. Wal waliyatu, wal waliyati, bân sè maha ngowasaè, Allah Maha Kowasa. Abâ' nèka èkowasaè Allah. Abâ' diciptakan dengan kekuasaannya Allah, dengan kekuasaan Allah. Mon jhâ' sènga' ta' kakowasaanna Allah, maka abâ' ta' bhâkal dhâddhi. Pas kemudian kita harus yakin wa asma'ihi, kalabân asmana Allah sè 99, wa sifatihi, bân sifat-sifatta Allah. Kodhu èpahamè. Nèka pelajaran neng è diniyah lambâ', sifatta Allah bâdâ bârâmpa, bâdâ è ka'dissa'. Panjhennengngan cokop mèrengngaghi ampon. Yang kedua, al-imanu billahi, al-imanu bil malaikati, yakin kepada malaikat, artèna al-imanu bi annahum khalqun min nuri ya'budunallaha wa la ya'sunallaha ta'ala azza wa jalla. Iman kepada malaikat. Kenapa kok abâ' panèka iman kepada malaikat? Karena malaikat panèka sadhâjâna khalqun yang diciptakan oleh Allah min nurin, dari cahaya. Malaikat-malaikat èdhâddhiyâghi dari cahaya. Kaulâ bân sampèyan dari cahaya jhughân, dari cahayana Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng proses lèbât eppa', lèbât èpakabin, lèbât nyara-nyaran kandhâ', marè nyara-nyaran pas dhâddhi ana', padahal asalnya itu semua dari nurra Allah sè èbâghi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra malaèkat panèka? Malaèkat tugassa ya'budunallaha, ngabdi ka Allah Ta'ala, wa la ya'sunallah. Malaèkat ta' pernah durhaka dâ' ka Allah. Malaèkat ta' pernah korupsi dâ' ka Allah Ta'ala. Tadâ' sala sèttongnga malaèkat sè korupsi dâ' Allah. Kapan ditugas untuk memukul orang, satu pun malaikat tidak ada yang mengkhianatinya. Tadâ' sè berkhianat kepada Allah. Enca'an sasoro nyabut orèng, sè polana raddhin, bo, ta' ngurus. Ka', malaèkat, Ka', engko' ghi' raddhin, ghi' èman, engko' bânnya' orèng sè terro ka engko'. Jhâ' nèrbâ matè kadhâ', iyâ bânnè bherri'na Hongkong marèna. Bânnè bherri'na ngandhi' gratis ngandhi', Kat. Ta' poron malaèkat ketika diperintah oleh Allah, ghân ka'dinto ajhâlân, ghân ka'dinto èkalako bân malaèkat panèka. Ta' padâ bân manossa. Manossa èsoro ngorèngè MBG, wah, adâ' èpaghemmet. Èpaghemmet, èpakorupsi, èpatadâ' pas pèssèna pamarènta. Èpatadâ'. Dhâddhi ta' padâ bân manossa. Jadi, makanya kita harus yakin bahwa malaikat panèka ciptaan Allah Ta'ala sè ècipta dari nur. Nomor dua, al-kitabu. At-tasdiqu bil kitabi, abhendherraghi, alerressaghi dâ' bâdâna kètab Allah Ta'ala, as-samawiyati ila as-samawati allati unzilahallah ta'ala ala rasulihi. Kètab Allah Ta'ala yang bangsa langit, toron dari langngè', bânnè keluar dari bumi, toron dari langngè'. Aropa'aghi lèbât wahyu dâ' Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ètoronnaghi sareng Allah Ta'ala ala rasulihi, atas Rasulullah, yakni Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Musa, dan lainnya, sampè' kètab sè empa' ka'dissa'. Nomor empat, al-imanu bir rusuli, iman kepada rusul, utusan-utusan Allah, bi annallaha ba'atsa rasulan li hidayatis syariat, li hidayatis syariati. Allah ngutus nabi-nabi. Allah ngutus menugaskan para rasul, èngghi ka'dinto sopajâ dhâddhi petunjuk dâ' ka sadhâjâ manossa. Dunat tafriqatu baina ahadim minhum. Para rasul tidak pernah berselisih, tidak pernah bâdâ perbedaan. Allah tidak pernah membedakan, maksudnya, kepada rasul-rasul di antara salah satu rasul-rasul yang ada. Padâ kabbhi, molaè dâri Nabi Adam sampè' Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor lima, al-imanu bil yaumil akhir, at-tasdiqu bil ba'tsi wal hisab, wal jannati wan nar. Kita èpakon parcajâ, pakon iman, meyakini di hari akhir, yakni arè, jhâ' mon arè kiamat ponèka, at-tasdiqu, alerressaghi. Kodhu alerressaghi kaulâ bân panjhennengngan, abhendherraghi bil ba'ts, kalabân hari pembangkitan nanti, yakni arè, pembangkitan hari kubur nanti, Arè kobhurân panèka saamponna arè kiamat. Wal hisab, bân bâdâna hisab, pemeriksaan. Wal jannah, bân bâdâna sowarghâ. Wan nar, bân bâdâna naraka. Kita harus yakin. Kalamon ta' yakin ka ka'dinto, maka abâ' tidak sempurna Islamnya dan bahkan dikatakan murtad dari agama Islam. Nomor enam, al-imanu bil qadri. Ar-ridha wal iman. Artèna abâ' nèka èpakon parcajâ dâ' takdir buruk dan takdir baik. Semua itu dari Allah. Apa ropana? Ar-ridha bil iman, abâ' panèka masra'aghi ka Allah, ridha ka Allah, parcajâ ka Allah, bi anna li kulli syai'in, karena saongghuna setiap sesuatu muqaddarun minallahi khairihi wa syarrihi. Ketentuan panèka sè bâdâ adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairihi, baik yang baik, wa syarrihi, maupun yang tidak baik. Ketentuan bagus bân ketentuan jhubâ' nyatana panèka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèng è alam bâdâ duwâ'. Nèng è alam bâdâ duwâ'. Kalamon abâ' panèka para tarètan, karo ghun ghân parcajâ dâ' bagus tok, ka jhubâ' ta' bagus sè mon ka'dinto dari Allah, maka abâ' keluar dari agama Islam. Jhubâ' bân bagus panèka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèng ka'dinto sokona èberri'â pemahaman sareng kaulâ. Ompama, malè sampèyan ta' murtad, malè sampèyan ta' sala. Ompama, sapora, sapora. Orèng Karangbaru matè aradda'. Nèka kan jhubâ', kan? Rèng Karangbaru matè aradda', arapa ma' aradda' sè binè' bengngès. Ento bâlânjhâ ta' bu-ambu. Adhu, ghu-lagghu bâlânjhâ, adhuk-peddhuk bâlânjhâ, sorè bâlânjhâ, malem mènta bâlânjhâ. Ta' kowat sè lakè' pas ngala' tampar aradda'. Yo, radda' nèka jhubâ' napa bagus? Jhubâ'. Apakah ini ketentuan Allah? Napa èpakon Allah panèka? Lah, bagus. Bhunten. Ghânèka karebbhâ manossana dhibi'. Cuman bâdâna jhubâ' panèka Allah sè mabâdâ. Tergantung manossana sè mèlè. Sè mèlè, mèlèya ka'emma. Napa mèlèya sè bagus, napa mèlèya sè, napa mèlèya sowarghâ, napa mèlèya naraka. Itu yang dimaksud. Jadi dua alam panèka Allah yang menciptakan, tergantung kita mau pilih yang mana. Mon mèlè sè bagus berarti orèng bârâs. Mon mèlè sè jhubâ' berarti orèng ta' patè bârâs, ta' patè ghenna'. Lah, ca'na sè ghellâ' para rabu. Kalau kita hanya yakin saja kepada Allah, ka rasul-rasul Allah ta' parcajâ, maka murtad. Ta' samporna nèka Islam. Bâdâna Allah panèka menciptakan rasul, diutus di permukaan bumi sopajâ dhâddhi petunjuk dâ' ka manos. Tanpa lèbât Rasulullah, kita sulit untuk menerima petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ titip ka panjhennengngan, di dalam perselisihan jam'iyah atau organisasi, jangan kita jadikan persoalan, jangan kita jadikan masalah. Biar mereka mempunyai keyakinan tersendiri, kita andi' keyakinan dâ' ka Allah Ta'ala lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya tanpa Kanjeng Nabi, tidak akan pernah kita dihiraukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga barokah, moga-moga manfaata, èlmo sè padâpa' panèka èangghuy èamallaghi sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.